Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫӳлҫӳревпе Сочире. Унта паян Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Форумӑн кун йӗрки питӗ пуян темелле. Ирхи саккӑр ҫуррах ӗҫлӗ ирхи апат пуҫланчӗ. Унта Раҫҫей Перекет банкӗн ертӳҫи Герман Греф ертсе пынипе макроэкономикӑри тӑнӑҫлӑха тытса пырассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑшӗ пӗлтерӗшлӗрех – бюджет тӑнӑҫлӑхӗ е ӳсӗм хӑвӑртлӑхӗ? Бюджета пысӑклатма пӗрех май пулӑшса пырса унӑн уссине мӗнле курмалла? Дискуссие Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов, экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Улюкаев, аслӑ шкулсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Регионсене пысӑк налуксем хурса хӗсӗрлемелле мар терӗҫ канашлура. Пенси ыйтӑвӗсенче тӑнӑҫлӑх тата бюджета йышӑннӑ чух парламент пӗлтерӗшне ӳстерес пирки ҫивӗч калаҫрӗҫ. Экономика политики экономикӑри ӳсӗмсен тӗллевӗпе пӗр килмелли ҫинчен пӗрре кӑна мар палӑртрӗҫ форумра. Ҫакна регионсен ертӳҫисем те аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев шухӑшӗпе чи малтан бизнеса аталанма тӑнӑҫлӑх кирлӗ. Чӑваш Ен бюджечӗ социаллӑ сфера объекчӗсене укҫа-тенкӗ хывса пирӗн ӗҫлӗ ҫынсене аталанма та май парать. Влаҫ панӑ сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та республикӑн инвестици илӗртӳлӗхӗ те ҫулсерен ӳсет, терӗ Михаил Васильевич. Паянах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ренова компани ушкӑнӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Унта «Хӗвел» завод хута ярассипе тата «Химпромӑн» производство лаптӑкӗсемпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫав шутра ҫулталӑкне 50 000 тонна водород перекиҫне кӑларма пултаракан предприяти тӑвасси пирки те. Форумӑн ӗҫлӗ программинче ҫавра сӗтелсем, Тӗлпулусем, дискуссисем пулчӗҫ. Паянах Перекет банкӗпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ун тӑрӑх банк Чӑваш Енӗн пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн укҫа уйӑрать. Пӗтӗмӗшле 5 миллиард тенкӗ ытла.